Kümtsü lo alokivi petha süani. Süpükhi, 12,2023, ishi ayeghiqha sütsa kithe akhoto hami pini. Süpükhi, 11 tsala la, ABP sütsa kithe no pikeu no. Süpükhi, 6 tsala la, Turkey ghakhu ngo Syria ghakhu la, ayeghi itha keu la, aki kiji lakhi ilokhive keu lo, Turkey ghakhumi kiptimi ampe 17 shakeu, aje Adnan Muhammad ipikeu ye, khonda 94 thiu no, kha ghena kha phelva ipi. Eno khonda 94 dola pana muzü thikela axamunu pa phivila akeqo chuvena, tughu thikela pa pujo yeve ipi. Süpükhi, 11 tsala la, The Guardian News sütsa kithe lono, Russia ghakhu Sports Minister Oleg Matytsin no pikeu no, Ukraine President Zelensky no Olympic Games and Sports mpemi qovilo, New Russia Sports mi ye sports lo sasü kile ipikeu ye achipi kumoi ipi. Itaghi Russia ghakhu Sports Minister Oleg Matytsin no pikeu no, New Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no aghi shi akeu ghenguno, New Russia Sports mi qo Olympic Games and Sports lo lakhani keu tsa Ukraine President Zelensky no pikeu ye achipi kumoi ipi. Süpükhi, 11 tsala la, The Guardian sütsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu no Ukraine ghakhu Kherson phughi lo artillery bomb 60 shou vesüvetsü keu lo Ukraine mi küthü izavai ipi. Asütsa kithe no pikeu no, Ukraine ghakhumi qo ye kütaumi ghakhu lo ovekeu lo toi po khamo no aghi aye, Russia ghushimi qo no Kherson phughi lo artillery bomb athi 60 shou vesüvetsü keu ye Ukraine mi kutomo thivekepu shiake ipi. Itaghi The Guardian sütsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu lo ayeghiqha lo aje kipi lekiphemi Zemfira Ramazanova no Lina ghakhu Russia mi qo no Ukraine ghakhu sasü aghi shi akeu ghenguno, ighono akipimi tse ipi. Itaghi Lina ghakhu Russia akipimi tse keu ghenguno Russia yepikano liye ighono akipimi tse ipi. Itaghi Russia ghakhu no pikeu no, Russia mi shipu no Russia ghakhu no Ukraine ghakhu sasü aghi shi akeu ghenguno Russia ghakhu akipimi tsükemi ye timi bidi aphi ipi. Panongu ye Dmitry Gudkov, Abbas Galyamov, Alexandra Kazantseva ngo Tatiana Nazambave ke ipi. Süpükhi 10 tsala lo Reuters sütsa kithe no pikeu no, Russia ghushimi qo no Romania ghakhu ngo Moldova ghakhu eno Ukraine ghakhu lo Kalibr missile bomb hami vesüvetsü ipi. Süpükhi 11 tsala lo New York Times sütsa kithe no pikeu no, United States ghakhu Washington DC apartment building kelo süpükhi 9 tsala lo kiptimi lakhi Kendrick Hamlin ipikeu no, United States Congress Party totimi lakhi Angie Craig ye li qo lo tsüküvetsü ipi, eno au lono ligi lo ghave, ligi lono ghavetsü ipi, eno lighi pasüsho keu ghenguno, lighi pasüsho keu ghenguno coffee chaha shukthoi keu Kendrick Hamlin gilo lepkuvetsü ipi. Süpükhi 11 tsala lo News Hunt sütsa kithe no pikeu no, süpükhi 6 tsala lo Turkey ghakhu ngo Syria ghakhu lo ayeghi itha keu ghenguno timi thivekeqo sükumo itaghi kutomo phulu aphi ipi. Eno izavekeqo timi kutomo ghi vimla vai ipi. Itihi timi thivekeqo kikihi lo 24,150 shivai ipi. Süpükhi 11 tsala lo Daily News sütsa kithe no pikeu no, South African ghakhumi ayeghiqha lo aje kipi rap song lekiphemi Kiernan Forbes, AKA ipikeu ye süpükhi 10 tsala lo South African Durban ghakhu lo timi lakhi no alka lono vekipithivai ipi. Ikemu khu no pa vekipithivekelo pujo aphi ipi. Süpükhi 10 tsala lo Russia ghushimi qo no Ukraine ghakhu Kharkiv phughi ngo Zaporizhia phughi lo missile bomb kutomo vesüvetsü ipi. Eno Russia ghushimi qo no Zaporizhia phughi lo missile bomb 17 vesüvetsü ipi. Asütsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu no Ukraine ghakhu sasü aghi shi akeu ye ampe lakhi toveniu vekeu ghenguno, alau shi akümto shi aghi shi ani ipi. Ishi sütsa kithe hipado, nongu kümtsü shikimthi.